abantu mbanjite sana nkiye kugera konyora rigena rie kienyeji dire very expensive wetani rigena rie nawe kwa magena nonya miambi Mwancho motegele karibu sana imbeje nkai mugusika haso murubiri obene murubiri wo kurigeria magana yo bulimine tugo ngarigo mbwato mo bisogo chiko tosemire yaro kubwatekana na magana yo butugi bwe chingoko kuchuriruria magana mange sana igore butugi bwe chingoko nigakuru kwa Winston. Karibu sana kwa nyumo tegereri na ende bone manyekani wekiranu nemirimo yao kora State Department ya Agriculture. Muyama na brigadier marieta na moigure Winston Moenga Mutanya. Na ngo kora segetango kia livestock production ase county ya Kisii. Na auto toka ndeto kuna gukora gereria baremi. Igoro yo butugi wechinga kone etugo yende. Mono togo emphasize una na kiuranya cross chibesa kurua sabutugi bwao. Kwana range nyama yengoko. Brigadier maene na ali na gwikira bono. Ase nse ya Kenya. Wise kurigereria inyama yechiombe ase yechimbori ngokeire. Senge chindemero jetu cha keire. Cha keire sure. Population tu abate chiombe na chimbori ya keire. Inki kiagera asa keire to kolisi. Ke solution nga yire. Kiagera abantu mbanjite nyama. No botugi bwe chingoko. Ase iga story iga ida na bora tuge ngombe ya magusivire. Na ende ko igara menene yo kurigi ndage. Lakini this same area abagutuga chingoko 500 okonia ichi nyama. Into giya kabire. Koruo chake gutuga ngombe ere mori. Pakoche ko enyenya. Ya koiri miaka 2 go 3. Lakini kuitera se chingoko within 6 weeks na bakonyora kwa tugire chingoko chiao chabire nyama kwa nyorire besa na kwa nyorire nyama ukuri. Onye chire chia kienyeji chirito kana pure kienyeji. Within 5 or 6 months ya beire about 1.5 kilos okonyenya. Konyenyera omogeni gose na kuaria gose kwaoni. Lakini waone ngento kari go emphasize go as a directorate right now. Nkeriuna onye to kunyara gutuka chiri chi broiler. Broiler nchiri chiege songo chinyama. Within 5 up to 35 days. 35 days, 5 weeks ya beire bwate engoko kori pako utakore. 1.2 kilos, 1.5 kilos. Kuningana unanga kirabe kwa irendire. Nyeto kunyara gutuge icho ekiagara kira kigo ikochi endagera throughout. Na bagutuga chirito korokana improved kienyeji. For the last 2 years ichina chito abeire to go emphasize as abali. Ubu ya improved kienyeji mborobi. Ubu ya improved kienyeji go kina bugango. Ikiagara ya abeire improved genetically. Ya airu amanyi ngakogera ya kina bugango. Na ande ya airu amanyi ngakogera ya onchura endagererie kuria ya rosinya mabugango. Yento gya kabira. Na beko nyara kobeka magena mange kubwengo kari kienyeji. Ase kienyeji kobeka so mwaka magena koyate magena 45. Yena beko magena nonya 200. Chine chibesa. Ne bichuchu. Uno botugi boko na akaraki. Ukono konenteka. Alright. Ntumanye tinga maruire nara ko jabwata chi ngoko. Sana. Timanye timburo bibore common sana ase county ya Kisii ga igora kwanera so bwenge. Tumanya kuligireria yande guchimba. Maruire amanene no itokoro ko musando. Omusando no burwaire. Newcastle disease. Ona bukuru ku Newcastle. Abore most common. Wamanya ko bwati kuna gumboro. Usa se nchire yende infectious basal disease. Okonyora abwe kaine. Na endo bonde bore common coccidiosis. Lakini igento kire kiyankeri na maruira aya na bakoba controlled. Gutangwa. Aya Newcastle na gumboro echi vaccine. Gumboro vaccine yayo ko rukabere by the time chigo ika 2 months wa korire engoko yawo ere protected. Newcastle nero ne bwate program yae. Echi amagena nchibwate program yabo. Echi improved kienyeji nchibwate program yabo. Okona korwa fortunately vaccines echire very cheap. Kogo ase chingoko 100 na ura gore vaccine ya kwera was 280 shillings. Omenta ne fare yao is about 300 shillings. Itera isana no nyine rigoriri yango kaya. Lakini na baiko nyara korienda chingoko chiao 100.
Okay. chichi kunywa konyora buruiro na bakonyora buna chijirani onye kwabekire chiao chanjo aba jirani chiao na chingoko chao chikurware chinde chikwera kini ye chiao kirebuya kiagera njiri ryo ryo gotanga chiwa chairo ryo gotanga e vaccine ya rosiri bonyamasi asomo biro ikiara these are viral diseases nchirwara. So engoko lazima uganye bakirwara umanya na kiyo kunya vaccine je nchibwate specific kama tukare specific kuganya bunerwara umako yakwa yitire yoko yetara rwara right from day 8 na then ngota ibuna kera manufacturer kera ntubwate improved kenyeji mbalimbali ntubwate icyamagana mbalimbali nkorware ekaruko ure bicucu saba oegwe a program ya vaccination kose incho bisicheito to program ya vaccination specific days okoya erinde twaro unyamasi urobuya protect yangako yawo te baise kurwara. Okay. Naende onyi gokonyara gotabi jirani yao gusoma konye neranyore vaccine hi inari gwa konyira so gusiria uburuiro ubwo mbo baise ko basechi MH8. Okay. Yeah. Uburuire mbole timaiti na kinda rukusu no buruire konyore ngoke wasimora. Konyore wasimora kabisa kwa. Yeah. Ngigeria konyora kiri na kigedurike gutangwa. CRD. Neraro buruire boko ku CRD. Lakini mainly igente ekanene data yorim igereria igente tokora na biosecurity ase nyomba yawo yechingoko igente getangani yes onye ko bwato musani igaro musani yo lakini tali musani wechingoko chiao onye ocha kwani yes kwana nere nyomba mukora naro mangana yo kwani gochia se chingoko chikare achana naye ikiagera onye ninche nacha to kumanya na ngai na tara na boranya na tari ase chingoko chirwarite yongo tara ina ngai na otugete ga igoko na kontebia sobuya lakini ya magorane gabugoreti jams alias gwata jete ya sanata jete nkobe buruire bucharo so biosecurity is very important. Yes Gita ase chingoko chikobera yento ya kabire hygiene obo safi onye ko bwate chingoko ase ali chikobera chire nyomba ensure abuna sa yuga busire buya ekaro kwa rusiri chinga karo kwa busaro kwa kora disinfection irindo nyo buruiro bwa bwari ngaro mboti gara ko baro kabire yita sa ibiya ngoko cha jirani chikarware te nchi baiso gokora ki nchi baiso goje chiambo kiri chiao kento kende ese ekorwari ese jirani echa na birare to buruira sura naye nyomberi yawo ariyo tarachi gosoa ase chingoko chiao chire beke footbath norocha isolation yeto bwaterero na disinfection sanitize gona na ngwe sanitize yori to waise kuira buruira se chingoko chiao chikari bintu bire very simple lakini birago save a lot of thousands of shillings. Tima itina kia mangana breeding ya romo ura ya adoresha chingoko ngonyore chingoko chiko kinda chiburuka ne chituani nini ngakigo se mugo control ya mangana breeding nokoro sti hybrid chingoko. Fortunately, the hero oganye a good quality breed yengoko na wakonyora. We have people bakonya chingoko of different types. Oganye engoko ya magena genda chiduka nchire bosongo ga ni chitaoni chindi. Obeke odaro chingoko onyore engoko yuko kwa magena 260 280 300 ate resources each. Chaka nengoke iliyo bugate. Okay. Chaka ne tuoni iliyo bugate. Etuonia ya mo can comfortably serve chingoko isano paka 10. Nyora amagenare fertilized. Tumia ngoke iyo onye manye to ko mamerobia. Abari mimba to ko chore ngoke ko mamerobia. Yes. Within 21 days kwa nyore bichuchu bia oikomi or 15. Ichine chingoko na ndo ogokinia na ande chichikoba. Lakini etuonia na reise bichuchu ebi. Ngakine cheche ikachingo chiabere chinane etagwana etumie etuoni ogo ya kaseri origie tuoni ndenga echikorenda ebichuchu ibiri ya nyorete. Okay. Within 1 year no chakere ngoke yamo na bokonyora at the end of the year you have over 50 chingoko over 50 abantu abange ngokora bari ga bange bagwaka na chifisi wetera asobotugi obwo using the resources they have. Okay. Endagere ngo chire aba expensive lakini aba bisaba ito oise ko murangeri na baho kora kyuna ngaki okonyara gutumia resources chiri obwate nyene bitumo obwate
bintu bindi oratumie garia chingoko echiao chikoria erinde chianyara gukina buya naende chiabeka amagana buya shida tokuratwara neri buna engakinere uchiacha buna ekiangasi kwarwa kwaigurira chingoko chiagenda rioka chiatara igo chiataira nkono gukura chire lakini nchiri kuigota nchiri konyora sufficient nutrition eri egwenerete igo gwenerete okore supplementation ugo supplement kwa ningi onye ne bichuchu gachiogore gachikimashi ochie bikine onye chiaiteire bichuchu after 8 weeks digi grow as mash ochie irinde chinyare konyora the extra energy chiganeti extra protein eri chiganeti onye chiabere chiri chikobeka magena digia layers mash fortunately rero gande chichiro cheito koikonyora agrovet inchiro chiko bakonie chindagire chonsi chichingo kechuragani Yamuro mwancho motegereri gase eya mase moto gwata chinkwana mono mobiso kuro kumotanya igaro mobiso teneneta magana yobotugi bwe chingoko as a department ya agriculture Kisii County government meyenka yo mogusiki nkwana echi mwancho motegereri nigo chikugochira sole ncheni gonkoro kunga Ronald Mayaka mobisa bia mono abantu mbanjite sana nkiye kogera konyora rige na rie kienyeji dire very expensive wetani rige na rie grade nkia banta bangi ba you know why it is more nutritious yes lakini the main thing is maybe wakoroka sigesongo na supply and demand supply and demand una na gote bia saya akaiga na bogutuga chingo keji about 500 ni chingo keji amo na gotwa kwani gaiga na kwa magena 250 go chigo igo asake kwa nyore magena mange you are then able konia at a cheaper price lakini ngoko ye kienyeji twata na pure kienyeji eta MP amagene wuchi oko aso mwaka 45 ende ara oko 100 ngayara mange borna say grade go kwanya na gare more available lakini on the quality side konyoro ngoko ye kienyeji senge nchigo tara isiko ga enyore ubunyansieri enyore getumeri inyanya gwa duguteterie oborie enyore nonye makonda nde yarire gokonyora buna aserige na ririme anu muchunu waengo ngotemor ko beta bauti yebon kwanyora naende yabire mo organic abantu rende bancha bintu biribire mo natural so magena ye kienyeji na bararo it tastes different kiare bintu yari etene biao kobwendagire na magena na reji tofauti magena baona muna ye kienyeji na buko yamanya gwetera serangi ya ni size gotemar ko ba makake lakini ende abakonyora mbaro bayanchite yebona nkie kwero konyore engoke kubeka lige na rakinye gesanda kia yekerege toto chi sababu chi nane chiraba wibere sababu entangani ne kero minerals get digital yaro in the balanced form especially calcium kiara calcium nere which yaro sigesanda ke egesanda like mine yes into do abeiro aboro ase ogo produce amagena isai to abeiro aboro paka bali isiko baro leuna opportunity ne rari chiro ne rari yes na rero we live in a free market economy yes baria baganda goitera chi protocol chiraro mbaire libaga kwareta magena aboga before atara rubuganda ngiyari kuru Nakuru na Central kiagara they were more advanced however inki yakogara gokonyora muna cost of feeds seitoga Kenya nere iguru lakini toise kobeka namo intuna babisa amo nabalimi totayabani totuge chingo ko chinyinge totuara magena ara mange seitoga odita yo chikonyora asakonya magena lakini already yakonyora jiro yakonyora magena gaichi tago takano na ere ko ira magena asago chikono kobera aro atari koneka igo it is up to us tobeke chingo ko chinyinge totuara magena achieto ara mange anki ndi to ko ba magena ko chiago buganda to chikonya aro but on the good side ne na buganda kukorwa konyoro bacha baro chamagena iyo basangererie kiharambare byombe bayabeka mo babeke rikorokoro reta paka gusiga ne chitaoni chinde abakonyona lige ne die kirega